tardi, nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal. Hopi contento awe tardi cu boso ta sintonisando nos y tambe e programa semper bay ta wordo presenta pa mi persona, Edward Yanga, y semper bay nos tin un invitado special tambe den e programa Dialogo Universal, kende awe tardi ta nos nos invitado special ta ruman Chofi Mateo kende no ta desconoci tampoco di e programa pa cada vidente oyente. I tambe riba kamara i pantaya nos tin nos ruman Boise, Edmond Isidora Boise, kende ta mustra nos e partinan di pantaya. Di manera semper nos ta duna kiko nos a intitulá e programa djawe tardi. Nos a intitul'el Bibando den Tempu di Reinonan Dividí, Sperando e Reino di Dios. Di manera semper nos ta kontentu ku boso ta sintonisando. I promé ku nos bai den e programa nos ta bai den un palabra di orashon i semper bai nos ta duna e invitado spesial e previlegio pa e por abri ku e orashon awe tardi. Danki. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta gradisí bo, Señor, pa e oportunidat ku un bia mas nos por wòrdu usá komo instrumento pa e programa tan speshal di awe. Señor, permití ku tur lokual ku nos ta analisá, tur e puntonan ku nos lo bai ta analisando den e partinan profétiko, den tur e áreanan, tur e kumplimentunan, tur lokual nos ta mirando alrededor di nos ku ta pasando, gueranan, hendenan, Señor, bibando no konforme boluntat, tur esakinan i mas, Señor, ku a base di loke nos bai ta analisá, ku nos por mira, Señor, e lus di Abo ku ke bria pa skapa nos for di tur e maldatnan aki, Señor. E lus ku ke bria i mustra nos ku tin un speransa pa kada un di nos i ku pronto lo tin un piedra ku lo dal den e estatua i ku lo restorá tur kos riba kara di tera, Señor. I ku ta esun ku ta uní ku e piedra aki, esta Kristu Hesus, berdaderamente lo sali viktorioso, Señor. Kapasitá nos kada un, kapasitá kada video oyente tambe, Señor, laga ku Abo por duna nan di Bo Spiritu Santu pa nan por haña e komprondementu i e lus for di Bo Palabra, i al final ku esaki por ta di gran bendishon pa kada un di nos, ta loke nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Masha masha danki ruman Jofi. Kontentu ku bo tambe ta den e programa huntu ku mi awe tardi. Thank you. E manera nos a intitulá e programa Bibando den Tempu di Reinonan Dividí, Sperando Reino di Dios. Awor Dios informando, relatando humanidat atraves di historia profétiko skirbí den su Palabra. Esei nos ta mir'el den e buki di Daniel, kapítulo dos, versíkulo 41. E ta bisa ku bo a mira e pianan i e dedenan di pia, manera bo ta mir'é riba e pantaya aki, un parti di klei alfarero i un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí, ma lo e tin forsa di e heru den dje. Komo ku bo a mira ku e heru ta mesklá ku e klei? Pues tempu di reinonan dividí ta loke nos ta biba den den e dedenan, e dies dedenan di un soño revelá na Rei Nabucodonosor ku a goberná reina den e reino di Babiloni di Babilonia, revelá na e profeta Daniel. Dus, e reino babilóniko tabata un reino ku a konkistá for di aña seishent na i promé ku Kristu. Anto einanan un soño ta bini na e profeta, pero na e rei, anto e ora ei Daniel, un profeta, ta haña e vishon pa splika e rei. Laga nos wak e ora ei den Daniel dos, 28. te ku 33. Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio. El a hasi konosí na Rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den e último dianan. Awor ei nos a mira ku ta te den e dedenan ei bou na nos ta bibando. Pero segun nos bai papiando bo ta komprondé ku henter e persona ku ku Nabucodonosor a mira den soño tabata wòrdu konsiderá reinonan ku lo lo konkistá den mundu i tene dede di pianan. Esaki tabata bo soño. E vishonnan ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. Daniel dos bintinuebe ta bisa, Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro. Akinan nos ta bolbe mira vidente oyentenan ku rei tabata preokupá hopi kiko lo sosodé den futuro. Awe tambe ku bo mira nos ta biba den un era ku tin yen ideanan pa ku futuro, pero disa ke nos ta yega den nos tempu. I esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo, esta na e rei, kiko ta bai sosodé. Awor Dios a revel'é den un soño na e rei, pero e rei mes no tabata komprondé ta kiko. Anto e ora ei Daniel, komo un profeta di Dios, a bai hasi su orashon pidi Dios pa lumin'é, asina ei ke por splika e rei e soño. Anto e ora ei den 30 e ta bisa, Ma pa loke ta ami, Daniel ta bisa, e misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu ku mi tin mas sabiduria den pa motibu ku mi tin mas sabiduria ku kualkier otro hende bibu. sino pa e propósito di hasi e interpretashon konosí na rei. Ke men, Dios usando Daniel akinan, i Daniel ta rekonosé tambe ku no ta paso e tin mas sabiduria ku ningun otro persona, sino ta Dios su propósito pa mustra rei e interpretashon di e soño. i pa komprondé e pensamentunan di bo kurason. Abo, o rei, tabata wak, i mira, tabata tin un estatua asina grandi. E estatua ei ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. E kabes di e statua, manera bo ta mira riba e pantaya aki, e kabes di e statua ei tabata traha di oro fini, puru oro fini. Su pechu i su brasanan tabata di plata, su barika i su bèlnan di pia tabata di bròns, i su pal'i pia Bian bou, na mi wak e sigur, su pali pia di heru i su pianan un parti di heru i un parti di klei. Nos ta mira ku e pianan ta di heru, pero te abou e ta bira heru ku klei. Mirando ku nos ta bibando awor aki, aki bou. Versíkulo 42. I 43 ta bisa, Meskos ku e dedenan di pia tabata pa un parti heru i un parti di klei, asina e un parti di reino lo ta fuerte i otro un parti lo ta frágil. I ku bo mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku ku nan lo meskla ku otro den simia di hende, ke nan kasa un ku otro, ma nan lo no pega na otro, meskos ku heru no por meskla ku klei. Esaki ta e soño ku Dios a mustra, ku a wòrdu, sí, esaki ta e soño ku Dios a mustra ku lodo ku heru. Anto e heru ta símbolo di e di kuater reino di heru, kende ta e reino romano. Bo por dale den Google, bo ta wak ku e úniko reino ku a wòrdu dominá riba mundu komo reino di heru ta e reino romano. Oke, Sophie, bo por bo por papia algun kos riba e entrance di mi aki, no? Sí, nan mi bisa henter e parti di e estatua aki, nan mi bisa ta, bo ta mira, nan mi bisa kon, ami ta wak nan mi bisa kon bon Dios ta, trobe. Dios a bana nivel di hende pa splika hende òf pa laga hende komprondé. Realidatnan ku ta bai tuma lugá. Anto un hende ta bisa, Pero e por a kon skibie bisa? Pero Dios su forma ta, ora bo wak e ta manera un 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 hende ku bin buska trabou. Un hende ku bin buska trabou un kaminda, bo ke wak promé kiko ta hende su interes, ku si di bèrdat hende ke traha. Kimen kiko bo ta hasi? Bo ta duna hende un periodo di tèst generalmente. Normalmente nan ta duna hende por ehèmpel un aña. Un aña riba kontrakt pa wak kon ta bai, kon e su interes, e tin smak, e tin. Anto mesun kos Dios, e loke nan ke ta duna, por ehèmpel mi wak e e e vishon aki, en realidat e ta duna bo algu pa wak si di bèrdat bo ke sa e loke el a duna bo. Pasobra un hende por bisa ku año, e kos aki mi ta wòri kuné, e ta bon, anto e statua kla. Pero e hende ku di bèrdat ke konosé Dios, ke sa kiko Dios a bisa ke tin ku bai hasi, e tin ku bai sinta na su pia p'e komprondé. Amen. Ku ta nifiká e tin ku bai ta analisando de palabra kiko Beibel ta splika enkuanto esaki, kiko Beibel ta bisa enkuanto tal i tal kos. Anto e parti mi ta haña bunita kon Beibel ta den asta e ehèmpelnan ke duna, e ta siña nos importansia di studia. Importancia di busca pa bo por comprende kico Tata bisa. Abo pa mi bay bek net n'e pie caminda nos ta akinan. Algo cu nan a bisa temporada ma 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 lesa e vision aki prome bia, anto mi no tabata por a mira e parti eclesiastico, e parti di iglesia su rol den e pida aki. Pasobra mi ta mira klei, heru, pero mi ta mira cada bia den e final tin un. E ta papia di tin profeta falsu, ta papia di un bestia ku ta papia manera ku ke tuma lugá di Kristu ke men mi por a konektá nan huntu. Anto te Pasobra di. akinan ta mustra bo mas tantu riba e nashonnan ku dominá mundu. Korekto. Anto, pero despues m'a m'a bin dal den Salmo 40, anto eigentlik den Isaías 64, kaminda ku Beibel ta bisa nos ku su iglesia ta meskos ku klei, ke men Beibel ta simbolisá iglesia di Dios komo klei tambe. Sí, amèn. Meskos hende wòrdu Hende traha tambe. di klei. Amèn. Ora mi a topa den Salmo 40 versíkulo 2, e ta bisa nos ku e ta kompará e muhé adulterio, e ta kompar'é komo un, wara mi, na mi, si e ta bisa bo den pos, na mi djis wak elí, pa mi no bis'é. Den mi propio palabranan. Segun bo ta bisa el, mi ke pa videntenan komprondé dikon heru ta mesklá ku klei, pasobra e poder di heru romano ta meskla den tur kos humano. Ke men, tur loke ta e parti humano, ki ratu mi ta bai den e poder ke ta tin, ke ta meskla den tur kos humano. Ke men, nunka su poder ke tabata tin. Fue djariba te abou komo heru. Ora el a perdele, e ora ei el a drenta den tur kos humano. Ke men e ta disidí pa tur e kosnan humano ku ta pasa riba mundu. Lesa bo. Korekto. Kual kual ora bo wak e klei tambe ta para pa hende. Ke men Amen. Awor, algu tambe ku bo a mira, su ta bisa bo den den Salmonan 40 versíkulo 2, ke ta bisa bo, e salmista ta bisa ku el a saka mi for di e pos di destrukshon. Anto ta bisa for di e lodo di klei. Amen. Ke men e ta kompará e pos di destrukshon ta ekivalente na lodo di klei. Ke men e no ta papia di kualke klei, e ta papiando ora bo wak un lodo di klei ta un klei sushi. Awor ora bo bai wak na ingles e ta usa e palabra miry clay, kual ta un normalmente ora bo ta traha, mi sa usa klei por ehèmpel pa tratamentu. Bo no ta usa e e e lodo di klei. Bo ta bo ta bai en kaminda ku bo ta haña nèt e klei limpi. Bo dus pa bo por trata hasi bo tratamentu. Awor, ora bo bai wak kiko lodo di klei ta para p'e, e ta Beibel ta ta mustra ku e lodo di klei òf e e e pos di destrukshon ta ekivalente na e muhé di bida. Ku otro palabra, prostituta. Anto ken Beibel ta yama t'e prostituta ku nos lo bai tin den ultimo tempu? Kual bo ta mira ta Babilonia. Anto ki Babilonia ta? Un iglesia ku aparentemente ta bisa, Hesus, abo ta mi kasá, pero e tin yen otro amante ta ta drumi kuné. Anto eri kiko bo ta mira einan? Asta den e, nan a bisa den e parti di e pianan aki, eibounan, bo ta mira ku e ta mustra bo ku bo tin un iglesia falsu, un klei shushi. Paso e no tin e hustisia di Dios, ta nifiká ta un klei sushi ku ta uní, ku ta kombiná òf mará ku den e kasi e nashonnan, e dominio romano ei bounan. Kual despues ora bo bai sigui wak e ta ken bo ta mira kon perfekto asta den e pida ei Dios a laga nos mira ku si bo ta uní ei bounan ba kue awa pasobra e piedra ku bin ta dal tur kos basha bou. Ke men si nos awe ta toka parti di e iglesia òf e, ami a usa e palabra e e mentalidat mentiroso, e mentalidat engañoso di e iglesia, nos tambe ta bai ku e awa. Laga nos, masha bon mes, Jofi, ku bo ta duna e splikashon aki. Wak, laga nos mira otro un kaminda manera den e buki di Revelashon, kaminda nos ta bibando awor aki. E ta mustra den Revelashon tres, Mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki ta wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal ta wòrdu kurá, i henter tera ta keda asombrá i sigui tras di e bestia. Kemen akinanan e representashon di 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 Roma pagano ta representá komo un bestia den Daniel shete versíkulo shete. Anto akinan e ta ehersé kemen di un poder ku a kambia na kuater shete seis ku a bira un poder romano papal. Anto e ta haña un herida. Ora e haña e herida ei e ta bisa ku tin un otro un poder ta lanta kual ta e poder di United States of America ku a nanse na dieshete shete seis. Anto Na Revelashon diestres 12 ta bisa e ta ehersé tur outoridat ku e promé bestia den su presensia. Ke men, Merka e ora ei ta ehersé tur outoridat ku e e parti papal romano tabata tin promé ke el haña e herida. Oke? Anto despues e ta wòrdu kurá si dje herida. P'e por a bin bek den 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 sociedad. Ora Mussolini ta dun'é esei na diesnuebe bintinuebe diesun di febrüari, e ta haña semi dominio bek komo rei di Vatikano. Dikon? Ku bo mir'é riba e plachi ku bo si ta buta aki, bo ta mira e ora ei i komprondé ku e ta bira Un rei den un pais. Anto e ora ei e ta haña dominio bek poder. Te dies aña despues, ora ku Hitler ta kuminsá ku Segunda Guera Mundial, ku un poder diktadura, e kier a unifiká Europa i dominá mundu, ku a resultá un frakaso. Dus bo ta mira kada be ku tin i e lanta un poder ku e ke dominá mundu. Promé nos a mustra ta e poder di heru ku a bira un poder papal. Despues di dies aña ku ku papa ta haña su kurapshon, Hitler ta kuminsá na diesnuebe 39, dies aña despues, ku ker a dominá Europa promé i tambe dominá henter mundu, ku no a resultá. Anto e ora nos ta mira ku pa medio di un karta ensiklikal, Papa Juan Pablo despues na diesnuebe 98, Papa Juan Pablo Segundo ta manda un un karta pa Union di Nashonnan, kaminda awe bo ta mira Cop 27 ku ta tur e nashonnan dini bini huntu den un propósito di un gobernashon mundial di un iglesia mundial i religionnan eukuméniko lantando na aña 2001 ku ta CTC ku ta nifiká un union di iglesianan ku Vatikano e club na Vatikano di Roma a dividí mundu tambe ke men di den nan análisis den dies region. Ke men, dikon mi ta trese tur e kon aki, vidente oyentenan? Pa bo por komprondé ke dies dedenan ku nos a mustra bo awor ei, ta sigui paresé pero di un otro forma den mundu. Kaminda nos ta biba na final di historia aki. Anto dikon nan a parti mundu den dies region? Pa tin dominio i pas mundial. Anto Ezekiel 13 dies ta bisa, Pasobra nan ta gaña mi pueblo, bisando, Pas, miéntras ku lo no tin pas. Ke men, si nos mira awendia nos ta bibando den reinonan dividí, Chofi. Mirando kiko ta pasando aktualmente den mundu, ora ku tin yen hende ta lantando den tur region di mundu pa bisa e kos ku ta sosodiendo ku loke anke Hamas hasi fout di ataká i sekuestrá. Pero mi ke pa videntenan komprondé ku el hasi fout, pero awor esun ku ta ku ta defendé su mes i ta bisa, Sí, pero mi tin derecho di defendé mi mes, ta matando tur hende inosente, etcetera. Ke men, vidente oyentenan, mi ke pa nos komprondé no ku e mundu ki ta dominá kompletamente pa den diabel. Ke men di, no bai na banda di ni dos banda. Tur dos banda ta diabel ta bezig pasobra tin un kos tin di bay sosode. Sin embargo nos ta mira ku divishon asina grandi awendia a bira pió entre nashonnan. Si bo mira ora nan a a reuni poko dia na na United Nation niun no ta yando otro chofis. Mi sa ku bo ke komentá algu ei. Si, si nan a bisa promé ku mi ka Ya ku nos a papia ultimo parti di United Nation to nan bisa e parti netamente ku a menshona anto Beibel mes ta bisa Hesus a bis'é ku e prens di e mundu e ta yama Satanas e gobernador di e mundu ken un ku ta gobernador ta nifiká esun ku ta dirigí e mundu awor si mi wak un ratu laga nos bisa promé nos kaba yega na United Nation mi ta wak ku tabata tin guera promé guera mundial. Despues di Prome Guera Mundial kiko a lanta lokual nan ta yama League of Nation, kesa ta Liga di Nashonnan Sí, a lanta. Liga di Nashonnan. Ke men, despues di Liga di Nashon kiko a bini? Despues ta bin guera, Segundo Segundo Guera Guera, Mundial. a lanta e rei United United Nation. Nation. Ke men, kiko mi ta mira? Mi ta mira e mesun, nan a bisa e e jesuitanan tin e konsepto aki, nan ta bisa orden for di chaos. Order out of chaos. Ke men kaminda nan ta wak ku for di kada problema pa saka un Probecho. un probecho. Anto einan einan e ta bira peligroso pasobra ora kiko kos ta bira ku bo por haña ku ora bo si ta diabel e mes ta sòru pa bini e problema pa asina e mes di E otro ba. introduci un otro bos. Exacto. Cual despues ta bolbe forma un Un otro otro problema. problema. Ante e mesun co, bo ta mira e mesun malchi aki ta keda wordo presentando. Te cu, por ehempel, um, um, segun mi ta, um, Papa Francisco a mencione tambe, cu nos tin cu cuminsa probecha di e crisisnan cu ta bini. Nos no E por laga di e cri. un bon crisis ta yega na bon desishonnan. Korekto. Ke men di ku nos ta mira ku asta e kos a bira e hendenan asta kuminsá vosifer'é. Anto ora bo wak tur eseinan ta pensamentu di e enemigu. Ke men di nos no tin ku kai den e e nan bisa den e estado pa nos ta ban defendé loke ta malu. Beibel ta bisa ku nos no tin ku paga malu ku malu. E ta bisa bo paga bon, hasi bon bek ora nan hasi malu. Amen. Ke men te na ora ku Hamas, bèrdat, a hasi loke ta inkorekto, a manda diferente misilnan, e otro un banda no por kontestá ku e mesun malu ku a hasi. Juist. Anto nan bo ta mira atrobe ken ta guia, pasobra si ta Spiritu di Dios ta guia, e akshonnan no por ta Un asina. mester baha pa e otro no. Korekto. Anto einan atrobe nos awor. Nan mi bisa Dios ta yama nos pa nos ta diferente. Kòrda bon, p'esei ta bisa Amen. nos mes ta lus. Anto hende ku ta lusa tin ku ta reflehando e bon obranan di shelu. Masha masha bon. Awendia a bira pió entre nashonnan West Europa, nato versus BRICS, motibu di guera ku nos ta mira ku ta na Ukrania tambe. Ke men tur Esakinan, Hesus a vosiferá nan gaba, Lo tin guera, rumornan di guera. Mira pa nos no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Ke men Hesus ta bisa nos, e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta e fin. Pasobra nations against nations, nashon lo ta kontra nashon, ya. I tambe den tur lugá lo bo haña tin vários lugá tin hamber, temblor. Nos ta eksperensiando tur esakinan. Tur e kosnan aki ta prinsipionan di doló ku mundu ta bai pasa den dje. Dus, nos tin di mira tin un China versus Taiwan. Nos tin di mira ku awor Palestina, Hamas kontra Israel. Pero Dios ta bis'é den Revelashon dieseis, 12, ku un angel a basha su kònchi riba e gran riu Eufrates, i su awa seka pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. Nos ta papia di wèst ku oost, ya. Pelea. Nan ta sinta den den Konseho di Siguridat. Pero niun hende no ta yega hañando otro pa tin siguridat. E ta bisa kla kla ku e rei òf e reinonan di oriente, kual tambe ta trese otro divishon. Ke men, ora nos wak bon vidente oyentenan, nos ta bai bèk kada bes na e dies dedenan kaminda nos ta biba den divishon. Sinembargo, ta parse ku loke Revelashon nuebe, diestres i dieskuater, e di seis angel ta bai toka òf a toka kaba. I mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti Dios, un ku ta bisa na e di seis angel ku tabata tin e trompèt, Lòs e kuater angelnan ku ta mará na riu Eufrates. Atrobe, pero e kuater angel aki, Chofi i vidente oyentenan, ta kuater angel bon. Ta kuater angelnan ku Dios tin tene pa nan no hasi daño na e mundu. Pero ta bai yega un ora ku Dios ta laga bai. Anto ta p'esei nos mester ta prepará. Ta bai hañando su kumplimentu. Nos no sa ku el a kuminsá kaba Chofi dor di e guera di Israel aki pasobra ta orientenan a kuminsá lanta si. Anto nos no por bisa sigur, pero un kos si nos sa, ku Mateo 24, 34 i 35 ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon aki lo no pasa promé ku tur e kosnan aki tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa sin tur kos ta kumplí. Sinembargo, nos ningun sa te kuantu Dios lo laga e kuater angelnan ei wòrdu di lòs. Pero e ta bisa dor ke tin hendenan ke ke seya den mundu. E seyo aki na promé lugá ta seyá pa medio di su spiritu santu. E ta bisa, Despues di esaki mi a mira e kuater angelnan pará na e kuater skinanan di tera, wantando bientu pa no supla riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi ku e seyo di Dios bibu. El a grita na bos altu na e kuater angelnan, kendenan a wòrdu permití pa hasi daño na e tera i na laman. Aki nan bo ta mira ku nan mester pidi permit na Dios, sino nan no por hasié, Jovi. Bo ta kòrda den Lukas 22, 31, Hesus a bisa Pedro, Pedro, m'a mira manera Satanas ke hasi ku boso manera e ta hasi ku bagas di trigu. Pero mi a resa pa bosan. Hesus ta rezando den santuario selestial awoki pa humanidat. Korekto, anto nan bisa e e pida ei bo wak bek, anto nan mi ta kere netamente wòrdu menshoná, nan bisa lòs ku nos ta mirando e kuater angelnan ku tin ku kuminsá bienta, dus pa e bientunan por kuminsá Laga bai. laga bai pa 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 destrukshon bini, lòs ku nos e ta mustra un parti hopi importante, mi ta kere ku nos kada un tin ku para ketu na dje, ta e parti Dios ke ta seyando su yunan. Òf den e kaso esnan ku ta boluntario ku ta bisa, Señor, hasi di mi bida manera abo ke. Dios sam sam. Dus nan bisa paralel ku nos ta mirando tur e kosnan, pasobra nan bisa kos mas pió tin ku bai pasa, nos mente no tin ku, nan bisa keda fiha riba e problema, nos tin ku fiha nos mes riba shelu, riba e palabra, riba e bèrdat, Amen. pa nos por ta prepará ku ora nos nòmber wòrdu menshoná den e santuario selestial, nos kada un ta uní ku Kristu, pa nos no wòrdu pasá voorbij, pa no resultá ku nos ta keda sunú. Ante Amen. parti mi ta mira ta hopi importante, mirando anto, Den e tempu ku nos ta den biba. e tempu ku nos ta bibando, anto algu hopi importante tambe, ku nos a menshoné, nos a pasa riba dje awor, e parti di Revelashon nuebe ku ta papia di e riu Eufrates ku ta seka einanan, anto e awa anto, anto mi ke mi ta ke djis duna e partinan aki pa habri nos mentenan pa nos mira ku tin hopi kos mas pa nos analisá i kompará. Si nos wak Beibel ta bisa nos den Revelashon diesshete ku e E Babilonia ki ta sintá riba hopi awanan. Amen. Babilonia literal tambe ta ta sintá riba awanan. Si pa por a konkist'é mester a kambia e direkshon E dje riu. awa mester a seka den sierto sentido. Ken, Amen. ken a hasi el? E Beibel ta bisa e ungí di Dios, kual tabata Siro Siro. di Medo-Persia, Siro di awe Medo. Iran. Korekto. Ke men, nos ta mira kon den. Den diferente di e partinan aki, kon Beibel ta mustra nos diferente lèsnan? Ora ku ora ku Babilonia spiritual pèrdè su forsa nifiká ku ora bon e awa, Beibel ta bisa den Revelashon diesdos, segun mi ta na na diesinku e ta bisa bo ku. No, diesshete diesinku. No, den Revelashon diesdos kaminda ta manda awa pa Ah, pa pèrsiguí pa e e si, muhé, pèrsiguí e muhé. pa pa pèrsiguí e iglesia. Kual ta mustra bo awa el a usa pa pèrsiguí. Ke men di Ora e perde e e awa of e awa seka ta nifiká ku e no tin e poder, e no tin e outoridat mas riba e hendenan pa bisa, laga nos bisa bai destruí, bai hasi tal, No, bai hasi. pasobra e awa ta simbolisá tur e nashonnan, El a pueblonan ke tin perde, dominio. korekto. Ken pa nos por komprondé, nan bisa e mes ta un speransa pa nos tambe ku e mundu ku nos ta mirando aki no ta bai permanesé pa semper. Amèn. Esei ta e klave ku nos tin ku mira. Ta bai yega un kaminda ku maldat ta bai stòp di eksistí. Pero pa nos por skapa, nos mester na lado di nos Señor Hesus, ku ta nifiká bibando atraves di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Amen. Dios danki Jovi i bo ta mira e ora ei ku e e prinsipio di ora e angelnan ki laga bai e ta manera un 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 tendensia di e di tres guera mundial. Ku bo ta tende awor aki tur kamindanan ta zonando posibel e e guera aki di Israel por ekspandé te bai bira e di tres guera mundial. Laga nos les'é den Revelashon nuebe, dieseis te ku diesocho, E kantidat di ehérsitonan di e hòmbernan riba kabai tabata doshen miyon. Mi a tende nan kantidat. I asina aki mi a mira den e vishon e kabainan i esnan ku tabata sintá riba nan. Ke men di e símbolo di guera ku manehamentu di e guera. E koredónan tabata tin korasa bistí di koló di kandela, koló blou, koló hel, manera zwafel. I kabes di e kabainan tabata manera e kabes di leon, i for di nan boka tabata sali kandela i huma zwafel. Esaki ta e posibilidat di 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 e guera nuklear, un di tres parti di humanidat ta bai wòrdu matá dor di e tres plaganan aki, dor di e kandela, huma, zwafel ku tabata sali for di nan boka, parsiendo e di tres guera mundial. Anto den dieseis e ta bisa, I nan a reuní. Nan tur huntu na un lugá den un lenga hebreo yamá Armagedon. Miéntras ku ora e kosnan aki sosodé ainda tin posibilidat pa hende repentí. Wak esei den versíkulo 20 i 21. Pero e tristu ta ku e ta bisa ku hende no ta repentí. Ke men ainda probashon no a sera na shelu. E ta bisa, I tur isla ta bai hui bai, i serunan no a wòrdu hañá mas, i piedranan di hagel masha grandi mes, di mas o ménos shen liber kada un, a kai for di shelu riba hende, i nan a blasfemá Dios pa motibu di e plaga di hagel, pasobra e plaga aki tabata masha pisá mes, pero nan no. ta arepentí i e dañonan lo no por mishi ku esnan seyá sí, di akuerdo ku versíkulo kuater di di no di Revelashon nuebe. I e di tres angel a basha su kòmchi den e riunan i e fuentenan di awa. Esaki tambe lo bai bira sanger. Ke men, hopi beno Dios ta planeando hende pa nan mira unda nan mester ta pará pa e kosnan ku ta bai sosodé ku mundu no kue nan ku ta seyá. P'esei awor aki vidente oyentenan nos tin oportunidat ku Dios ta mustrando tur e konan kla kla, laga nos buska Dios, laga nos kere loke ku el a bisa mirando ku tur kos profétikamente ta sosodendo. Nos ta bai den un pousa i ora nos, bo kere komentá algu promé ku nos bai? Ora nos bini bèk nos lo sigui pa abo vidente oyente por komprondé mehor kiko tin di abo tin di hasi pa ku e dianan ku nos ta biba den reinonan dividí. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku talar problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. November special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Galet salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Stop di kibra bo cabes cu printmento, cu printer, cu ink. Kòrsou, specialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A-vier, A-drie, preto cu blanco, di color, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un copy, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 5. 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den e programa Diálogo Universal ku e tema Bibando den Tempu di Reinonan Dividí, Sperando Reino di Dios. Nos ke bisa bo ku si bo ta interesá den e programanan, manera semper nos ta bisa, Bo por hasi un bestelling ku bo por haña kuater òf sinku dje programanan riba un stek. Anto bo mester por bèl na number seis 94 85 02. Asina bo ta duna un sosten tambe na e programa ku un fee chikitu ku lo bo haña sa ora bo bèl na seis 94 85 02 òf Si bo tin un negoshi chikitu i bo ke pasa un propaganda tambe den e programa Diálogo Universal, lo bo por bèl tambe e mesun number seis 94 85 02. P'esei, miéntras ku tin posibilidat, vidente oyentenan manera nos a kaba awor ei bisando ku e hendenan no a repentí pero ainda tin posibilidat di arepentimentu, pasobra Revelashon nuebe, versíkulo kuater ta bisa, I nan a wòrdu bisá pa nan no hasi daño na ningun hende, ningun palu, ningun yerba, sino solamente na e hendenan ku no tin e seyo di Dios na nan frenta. Kemen, vidente oyentenan, kuminsá na buska pa bo tin e seyo di Dios. Pasobra Revelashon dieseis 12 ta bisa klaramente ku e angel a basha su kòmchi riba e gran riu Eufrates, loke nos ta mira simbólikamente pa prepará e kaminda pa e reinan di oriente, e awa seka pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan. Pues ta un simbolismo Tambe di kaida di Babilonia, manera Ruman Chofi a splik'el awor ei, kon Siro di Medo-Persia mester a desviá e riu seka pa e por a drenta den Babilonia. Pasobra Babilonia tabata asina bon protegá, Chofi, vidente i oyentenan, ku su murayanan asina diki, pero Dios a bisa ku despues di e reino di oro, Lo bini un reino di plata kende ta Medo Persia. Despues a bin brons ku ta Gresia i heru ku ta Roma ku nos ta papia di dje. Anto e ora ei mi no sa kuma ke komentá un tiki pasobra mi ta bai den Isaia pa bai mustra ki profesia tin kontra Babilonia. Siento, nan bisa lié ku einan tambe mi ta mira kon Beibel ta mustra tambe den Revelashon diesocho ke ta mustra bo kon Babilonia tambe ta bai yega na destrukshon. Amen. Anto ku bo ta mira kon Siro ku a wòrdu simbolisá komo ungí, bo ta mira tambe Beibel ta yama Kristu Hesus e ungí, bo ta mira Kristu Hesus ta bini for di ost tambe, ken bo ta mira un konekshon bunita atrobe tambe kon Beibel ta mustra bo kon di otro aspekto tambe kon Hesus biniendo bin skapa su pueblo pero su gloria lo destruí tambe den e kas aki, Babilonia spiritual tambe. Amèn. Laga nos wak e profesia di kontra Babilonia den Isaías diestres, unu te kuater. Un profesia tokante di Babilonia ku Isaías yu hòmber di Amos a mira. Lanta un emblema riba e seru pelon, halsa bos, bos i yama nan. Hasi seña ku bos ku boso man, pa nan drenta e portanan di e nòbelnan. Ke men esei nos ta hasi awe. Tin un profesia kontra Babilonia ta ta bisa, Hasi seña, yama e nòbelnan. Mi a duna òrdu na esnan konsagrá na mi, i mi a yama mi guereronan poderoso, mi hendenan ku ta regosigá ku orguyo, pa ehekutá mi rabia. Un zonido di tumulto riba e serunan manera un tumulto di hopi hende, un zonido di tumulto di reinonan, di nashonnan ku a ruini huntu. E Señor di ehérsitonan ta mobilisá e ehérsito pa bataya, i e reinonan babilóniko di mundu. Versíkulo sinku i seis ta bisa, Nan ta bin for di un tera leu, for di fin di e shelunan, i Señor su instrumentonan di indignashon pa destruí henter e tera. Lamentá, pasobra e dia di Señor ta serka, e lo bin manera un destrukshon for di Todopoderoso. Anto Revelashon dieseis ta kombiná ke Isaías bisando, versíkulo diesinku, Mira! Mi ta bin manera un ladron, bendishoná ta esun ku keda lantá i keda ku su pañanan bistí, p'e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Esei ta loke Daniel kapítulo dos versíkulo 44 ta bisa, I den dianan di kiko e reinan ei, esta den dianan di e reinonan dividí, Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Anto ta bisa ku den e dianan ei, den versíkulo 34 i 35, e ta bisa, Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá, no ku man di hende. Wak, un piedra ta bini, anto unda e ta dal Jofi? E ta dal ei bou den e pia abou ei, i no den e kabes ariba. Pasobra tur e kabes di e reinonan ei a pasa kaba ku ta imperionan ku a dominá mundu. Pero awor ku nos ta biba den e reinonan dividí, den e reino di e meskla di heru, Ku e lodo. Bo a sigui wak te ora ku un piedra wòrdu kòrtá, no ku man. Bo ta mira e riba e plachi ku bo isito mustra aki. Esaki a dal e statua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. I e ora ei e heru, e klei, e bròns, e plata, e oro a wòrdu garná n'e mes momentu. i a bira manera un bagas riba plenchi di bati meishi den zomer, i bientu a hiba nan, asina ku no por haña ni un rastro di nan. Aleluya! Danki Dios, Jofi, ku lo no keda ni un rastro dje kosnan malu dje mundu aki. Ma e piedra ku a dal e statua a bira un seru grandi i a yena henter tera. Meskos ku bo a mira ku un piedra wòrdu kòrtá for di e seru, no ku man, i ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata, e oro, e gran Dios hasi konosí na rei i tambe na nos awendia, Jofi. Ta na rei so. Kiko ta bai sosodé den e futuro dje reino di Babilonia? Te na nos tempu, asina e soño ta bèrdat i su interpretashon ta di konfia, vidente oyentenan. Anto, aki nan nan bisa si mi ku e rato, so netamente nos ta papia di e e huisio ku ta warda Babilonia, no? Anto, kual netamente nos ta mira kon e piedra ta dal, pero lokual ku maña bunita, anto mi ta kere e ta algu ku nos tin ku wak kon nos tin ku bringa awe. Paso nan bisa Dios ta yama nos, e ta bisa nos ta guerero, nos ta soldatnan. Pero nos forma di bringa no mes ta manera mundu. Nos wak tur kos tin un kontraste di dje. Ke men, laga nos bisa bo tin un guerero di shelu, un guerero di enemigu. Kada un ta bringa, pero esun ta bringa konforme boluntat di Dios, esun ta bringa no konforme boluntat di Dios. Enton mi ta duna un ehèmpel, esun ta bringa literal, ku spada, ku arma, ku bòm, pero e kristian ku ta e guerero di Dios, pa destruí e tera. E kristian su arma ta, nos tin e bèk den Efesionan seis, versíkulo diesun en adelante, kaminda ta mustra bo E armadura spiritual. Esei ta e arma ku nos kada un mester tin pa por bringa e bataya. No tin otro forma. Ke men, Amen. si nos ke bai pura bring'é manera mundu ta bring'é, nos ta kue awa. Anto, den e e Revelashon, sorry, den Isaías diestres aki, kual a lesa netamente ke ta bisa e ta lanta un emblema riba e seru di Pelon. Halsa boso bos yama nan. El a laga mi kòrda mesora djis na Revelashon, den Isaías diesun, na versíkulo diesdos, e ta bisa e mesun kos, pero di otro un forma. E ta bisa bo, E lo lanta un emblema pa e nashonnan. Ke men, nos forma pa nos por kontrarestá tur maldat rònt di nos ta ke emblema. Kua ta emblema? E karakter di Dios, e karakter di Kristu, e hustisia. Ke men, Ta bo forma kon bo ta bai trata, bo forma kon bo ta bai deal ku ku un hende ku lanta kontra bo, e enemigu na bo trabou, esei ta bai ta loke ta hasi bo viktorioso. No tin otro forma. Pasobra Dios ke guia nos na biba konforme su boluntat den un mundu ku ta bayendo poko poko na destrukshon. Kantar di Kantares nan ta bisa emblema di amor. Eksaktamente. Esei ta nos yabi. Amen. Anto ora e Revelashon diesun, diesocho ta mustra nos vidente oyentenan kla kla. E nashonnan a rabia. Nan a bira furioso. Nan furia a bin. Un ta esei nos ta mira un furia bestial ku ni den Nashonnan Uní ku ta e siguridat di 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 siguridat di nashonnan ku nan a lanta no por para e furia aki. E tempu pa Dios su huisio a yega, e mortonan a wòrdu husgá, i e tempu pa duna na bo sirbidornan e profetanan nan rekompensa ta yegando. I na e santunan i na esnan ku ta teme bo nòmber, tantu chikitu komo e grandinan, i pa destruí esnan ku ke destruí e tera. Nos ta mira vidente oyentenan ta nifiká ku e Yom Kippur, huisio investigativo, di akuerdo ku Ensiklopedia Hudiu, ku ta wòrdu tene kada aña di nobo den e konsepto di religioso hudiu. Pero e profesia ei, huisio investigativo ku a kuminsá ku e profesia di Daniel ocho dieskuater, lo bisa mi 2300 anochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Anto esaki a kuminsá fe na aña kuater 57 promé ku Kristu, kual e ta bisa tambe ku un dia pa aña den Ezekiel kuater seis ora bo kumpli ku esakinan drumi na di dos bia riba bo banda drechi i pa e inikidat di Huda mi a stipula esaki pa bo kuarenta dia, un dia pa kada aña. Ke men den profesia e dia ku nos ta lesa den Beibel ei ta aña. Anto e ora ei el a kuminsá sosodé for di diesocho kuarenta i kuater, pasobra si bo kit'el for di, si bo kit'el e 2300, kita e kuater sinkuenta i shete fe dje, bo ta yega na 1843. Sinembargo, dor ku tabata konta bin abou, ora bo yega na sero, nos a kuminsá konta bai ariba. So no tin aña sero, p'esei? Un tin aña sero. Korekto. Anto e ora bo tin di bai bèk unu, anto e ora ta bira diesocho 44. Dus, nos tin 179 aña den loke e Ensiklopedia Hudiu ta bisa ku ta huisio investigativo. Anto ban wak den Beibel pa nos komprendé ku ta ku ta invento di hende, sino ta segun Skritura for di e bukinan Daniel shete. 13, 9 i 10 ta bisa, Mi a sigui wak den vishon di anochi, i mira ku e nubianan di shelu tabata bin un manera yu di hende. Akinan mi ke para un ratu, Jovi. Bo ta kòrda ora Jesucristo a subi na shelu? Kiko e angelnan a bisa den Echonan unu, nuebe te diesun? Ke ta Nan bisa, di, Manera boso ta Manera la mira mir'é. ke el a bai, asin den mesun manera boso anda mir'é bini Ke bèk tambe. nubianan. Eksaktamente. Ok? Anto, pero akinan e ta mustr'é kaminda el a bai seka e Tata. Wak e pa mi den e versíkulo nuebe i dies. Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i ansiano di dianan a tuma su asiento. Ansiano di dia ta Dios Tata Todopoderoso. Su paña tabata blanku manera sneu i kabei riba su kabes manera lana puru. Su trono tabata tur na vlam di kandela i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. Wak, e sifranan aki ta pa dis bisa algu, pa bo no kere, pasobra e multitut tabata muchu masá grandi. Korekto. Di di e huisio ku ta tuma lugá for di Adam te na fin di historia. Pasobra ta esei e bukinan ta representá. Laga nos wak e Den Revelashon 20, 11 i 12, e ta bisa, I a mira un gran trono blanku, esun ku tabata sintá riba dje, na kende su presensia tera i shelu a hui bai, i ningun lugá no a wòrdu hañá pa nan. I mi a mira e mortonan, grandi i chikí, pará dilanti dje trono, i bukinan a wòrdu abrí, I un otro buki a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skirbí den e bukinan, segun nan obranan. Awor Jobi, morto no, Beibel ta bisa no sa nada, ki mishé pará dilanti dje trono? Anto einanan, einan nos ta wak atrobe, kaminda ku Beibel ta mustra nos, esnan ku muri den Kristu, Amen. Ta netamente esnan ku lo lanta riba e último dia. Anto natural bo, natural bo bai, bo, bo bai wak e ora ei, bo ta mira kon importante ta bira pa nos kada unu, pa nos bidanan ta seyá den Cristo, ku ta nifiká pa nos por ta kanando konforme Dios su boluntat, pa no sigui bo propio pensamentu, pero pa sigui e pensamentunan di Dios. Esei ta un parti ku mi ta mira den e parti aki tambe. Anto natural ora bo bai wak e. E obranan di nos, kada un obra di nos ta skibí. Ke men ku e ta den, manera kinan Beibel ta papia di buki. Awor nos no sa ku ku ta laga nos bista un buki literal tin kaminda ku tur kos ta skibí. Pasobra manera si nos wak awor aki, generalmente nos tin tur, bo tin databasenan ku Sí, tur awe tin data. Ke men Dios mester ta tin e datanan. Dios ta muchu mas leu. Ke men di, pero atrobe Dios a usa terminologianan ku nos sa i ta komprondé. Ke men, si el a usa, por ehèmpel, un voorbeeld, hard disk, niun hende lo no komprondé hard disk te tempu ei. Juist. Pero pa nos awor kiko a yega zover, nos sa kiko ta un hard disk, nos sa kiko ta un solid state drive, pa nos el a bira fásil, pero pa hendenan di 5000 aña pasá, nan no sa ta kiko. Ke men, e tin ku skibi loke nan sa. Kiko nan ta sa? Buki. I kòrda bon, el a e sinku promé bukinan di di Beibel, Korekto. el a laga Moises bis'é Korekto. skibi nan. Korekto. Enton asina nos ta mira kon Dios ta guia nos, pero e punto klave enton pabia nos tin ku komprondé kiko Dios ke purba bisa nos. E punto klave pa nos ta ku tur kos ta registrá. Tantu e bon komo e malu Amen. ta registrá. Esun ku a uni su su mes ku Kristu lo ta den e buki di bida, kaminda tras di su nòmber ta kubrí ku e sanger di Kristu, Amèn. pa asina e por tuma bida i biba pa semper. Keman vidente oyentenan tin un huisio investigativo ta tuma lugá, keman morto no ta ei, ta fue dje bukinan, e Korekto, e registronan. registro, korekto. Ok? Dikon? Pasobra Malakia tres dieseis ta bisa, E ora ei esnan ku ta teme Señor a papia ku otro, i Señor a presta atenshon i a tende esaki, i un buki di memoria a wòrdu skirbí su dilanti pa esnan ku ta teme Señor i ku ta honra su nòmber. Ke men, nos ta mira vidente oyentenan. Tin un buki di memoria tambe i tin e buki di bida. Anto nos tin di wak ku e mundu awendia tin un agenda, anto Dios a mustra nos su agenda awor ei na unda nos ta biba, kiko ta sosodiendo, huisio ta tumando lugá, anto awor nos ta bai na e agenda di mundu. For di 2020 te ku 2030 tin un agenda ku nan ta yama Agenda 2030. Dus, denter di dies aña, di dos karta ensiklikal di Laudato Si ta presentá. E promé tabata na 2015, Kambio Klimátiko e tabata referí, anto e di dos awaki ta Laudato Deum. Eh? Ku tambe ta pa sigui e cop 27 kual lo tuma lugar e biahe na Oriente na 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 na. Na Dubai ta? No no. No Dubai? Qatar? Qatar. Qatar si. Na Qatar. Taban pa nos mira ke riu ka seke ei wak e trobe e ta kumpli trobe na Qatar p'e p'e reinan di Oriente p'e kerementu oriental ok. Anto ku lo tuma lugá na Medio Oriente na Qatar. Anto e ora ei Revelashon dos dies ta bisa no tene miedu di loke bo ta bai sufri den e dies dianan, kual ta e dies añanan ku algun di boso por ta por bai prizon i boso lo wòrdu poní na prueba tambe i boso lo sufri hopi tribulashon den e dies dianan. Dios e dies aña di e plan aki Agenda 2030 bo ta mira Jovi ta hopi kos yen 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 zetnan ta wordo di schuif manera manera un wega di ahedres. So kòrda bon ta den guera nos ta ke men di den guera ta ambos banda ta tuma posishon anto netamente diabel ku su instrumentonan ta purba tuma tur tur stapnan nesesario yen zet nesesario pa asina por bringa kontra e skohinan. Kontrarestá e konan ku Dios tambe a bisa. Korekto. Anto si nan ta purbando, pero nan a bisa den e kas aki ta un guera pèrdí, ke men sin ku sin ku e guera finalisá ya kaba nos sa ku esnan ku ta den Kristu lo ta ganador. Amèn. Anto e ta bisa, Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Anto mi a gusta e versíkulo aki, e final, ke men Ta un, nan e bisa, kada un bia mi les'é, e ta bisa bo, Mi trabou ta keda fiel. Sí, ni maske ku bo tin ni muri, Chofi. Keda fiel te na morto. Awor bo ta bisa te na morto. Amen. I E lo duna nos e korona di bida. Ojalá nos por pidi Dios yudansa pa nos por keda fiel te na morto. Anto Revelashon tres dies ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentunan, Dios pasobra bo a keda fiel, bo a perseverá. Ami tambe lo warda bo, sí, di ora di prueba ku lo bin riba henter mundu, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Kemen loke ta sosodé no, Dios ta pruebando hendenan ku no tin un konosementu pa nan drenta lié, pa nan tambe por salba. Kual ta e reino di heru mesklando den e lodo ku ta e asuntunan humano? I meskos ke dedenan di pia kemen bo ta mira ku nan no por yega na un unidat. Anto Revelashon dieseis, diestres ta bisa ta kiko ta nan plan. Mi a mira ta sali for di boka di e dragon, esta diabel, i tambe e reino di e bestia, i for di e profetanan, e religionnan falsu, e profetadornan falsu, tres spiritu. Manera spiritu di sapu, dori, pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka tur e reinan di henter mundu pa reuni nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. E echo afi ta un, nos mester ta gran guerero si, pa introdusí un marka. Esei ta nan intencion. Revelacion ta bisa 11 i 12, Esun cu ta bai duna poder na e reino di heru bek, esta e reino papal, e ta bisa United States ta nanse. Revelacion 13, 11 i 12, I mi a mira un otro bestia a subi fo'i sali for di den tera. I e tabata tin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera un dragon, sí, e ta ehersé tur outoridat di e promé bestia den su presensia, anto e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia. Bai bèk ayanan. Kende su herida fatal a wòrdu kurá? El a wòrdu permití na dje pa dun'é rosea bèk. Anto e bestia aki por papia tambe i hasi ku tur esnan ku no ador'é lo wòrdu matá, Chofi. Pero Dios a primintí nos protekshon, sí, vidente oyentenan, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esnan ku tin e marka, e nòmber di e bestia, kual ta e 666. Sostené pa United States of America, awe bo ta mirando Biden a bisa den un entrevista ku e i e papado ta riba e mesun página. Mira nan aki riba e plachi. Korekto, korekto. Kual ta e plan òf e agenda 20 30? Siento, nan bisa e e lokual hopi bia nan bisa nos tin ku komprondé i mira e guera aki, nan bisa pa mi a ser mas fásil ku hasta un mucha por komprondé ta un guera di informashon un ratu. Amen. Kual ta guera di pensamentu. Si nos wak un ratu den den komienso tabata tin un palu di bon i malu ku ta meimei ku Dios a bisa nan no kome. Ku ora bon, si bo analisá hopi bia nos no ta bai analisá kiko e ta bisa di e palu. E ta bisa e palu ta konsistí di bon I malu. i malu. Kon nos ta yama bon i malu eigenlijk? Konfushon eigenlijk. Sí, konfushon. Babilonia paso tin E ta meskla e ta bon un ku malu. meskla di bon i malu. Ke men fo'i inisio Dios a laga mira kaba kiko e ta. Ke men pa nos por mira ku hey, kaminda tin konfushon, konfushon ta hiba na piká. Piká ta hiba nos na destrukshon si nos no repentí. Amen. Ora bo wak e mesun kos ei diabel a keda kuné te final. Ke men kiko bo ta bai mira? E mesun palu di bon i mal ei lo tei den nos tempu, pero kon informashonnan bèrdat bruá ku mentira. Ke men hopi bia un e ta para pasobra manera manera kier nan ta wak manera an net net nan bisa mi no ke bai den e area ei por ta nos por kohe den otro programa kaminda ku bo tin e e presidente ku e persona ku a wòrdu eligi de la mi a lubida su nòmber Mike mi a lubida Mike algu e yama di di Estados Unidos anto e persona aki e ta e ta Mike Johnson. Mike Johnson korekto anto ora bo wak e manera aki E ta pro diferente kosnan ku pa un kristian ta bon. Ke men e ta pro por ehèmpel pa kontra homoseksualismo. Korekto. E ta kontra por abo ke men kristiannan ora nan tende ku nan ta bisa e e Dios ta manda un hende. Esei nos ta pensa. Pero nos ta wak un banda. Nos tin keda kòrda e palu ta kiko? Palu di bon i malu. Bo no por analisá solamente pidanan so. Kon diabel ta hasi? P'e haña nos, e ta tira bo. Kòrda bon, e piská. Bo ta E ta gard'é, e ta gard'é. Bo no ta bai piska ku un veneno p'e piská tòg. No, bo ta piska ku algu bon por e Pa bo kue. Eksaktamente, e mesun kos diabel ta hasi. Anto tur e plannan aki ta al final pa kana yega na e union mundial ku tin e supuesto pas ei, ku e agenda 2030 ei, ku tur e e E desaroyo sostenibelnan ku nan ke bin pa hiba mundu kontra Dios. Anto Juist, komo pasobra e guera ta kontra Dios. Kontra Dios. Komo kristian, nos mester ta atento, nos mester ta analisá wak si e kosnan ku nan ke pa nos kana den dje, wak si ta konforme palabra. Si no ta, rechas'é. Ki Isaías am ocho binti ta bisa? Bai n'e lei i n'e testimonio. Si nan no ta papia konforme di Un dje, tin lus den nan. no tin lus. Ojalá nos gara n'e lus. Amen. Laga mi lesa e e ultimo parti aki pa nos mira e dies dedenan bek. Revelacion diesshete, diesdos te ku dies. E dies kachunan, bo mira ei? Awor ke ta bini dies kachu, kual ta dies reino, ku bo mira ta dies rei, reino, ku ainda, ma pa un ora nan tin outoridat komo rei huntu ku e bestia. Esakinan ta e formashon di Union Europeo ku awe tin 27 cosa den dje, ta 28 pero Inglatera a bula afó. Si bo mira 28 tambe dos ku ocho ta dies. Pero Inglatera bula afó. Mi ke dies mustra kon nan p'e nan mira ku Dios ta papia den símbolo pero e ta mustra be kon nan. Anto nan nan lo un ora pa nan risibí outoridat komo rei huntu ku ken? E bestia, Roma. Esakinan ta un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na Roma atrobe, n'e bestia. Esakinan tur lo hasi guera kontra ken? Kontra e Lamchi. E Lamchi ta símbolo di Hesus. Ma e Lamchi lo vense nan. Radiovidente, pa boso por komprondé, hala n'e banda di esun ku lo vense nan, pasobra e ta Señor di señornan, e ta Rei di reinan, i esnan ku ta kuné ta yamá nan, e skohí nan, e fielnan. E ta duna nan outoridat pa nan por vense tur loke ku e babilónikonan aki ta formando, manera Chofi a bisa awor ei, komentando ku kaminda nan nan ta formando pa yega na un pas di mundu. Anto Dios a bisa ku nan lo no por uni tampoko, Chofi. Den e dedenan e lodo ke ke klei. Ta pretendé nan ta pretendé. Korekto. Korekto. E ora ei finalmente nos ta mira ku unda e hòmber di pèrdishon lo bai sinta? Den e tèmpel di Dios na oriente. Segundo Tesalonisense kuater, Kende ta oponé i ta alsa su mes riba tur loke wòrdu yamá Dios, òf obheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios, ku te ta solushon pa tur loke ta sosodiendo riba mundu, siendo e ta gaña henter mundu di akuerdo ku Revelashon diesdos nuebe. Dus, Diabel ta asina astuto, Jofi, vidente oyentenan, ku e ta gaña hende ku awor ta bai yega un pas, anto e ta bai sinta den e tèmpel di Dios. Awor tèmpel di Dios ta na unda? Na oriente, Jerusalèm a wòrdu yamá e e siudat dje gran Dios, di akuerdo ku Mateo sinku, 35. Pero Roma tin su sede na unda? Na Vaticano. Un te inai ta bai sinta djobi. Ta den, ta den e tempel di Dios, na Oriente. Ta pesey e cosnan ta sosode na Oriente, vidente oyentenan, pasobra ta bai yega un caminda ta parce mane e ta bini como e solucion. Anto tur hende ta bisa, Awo si, e solucion, e pas a yega. Pero Daniel 44 nos ta cera cune bisando, Den e dianan di e reinan ei, e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo, e lo garda i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Meskos ku bo a mira no ku man di hende, esaki lo garna e heru, e bròns, e klei, e plata, Tur e reinonan esunnan dividí, i e lo reina pa semper, konforme palabra di Dios. Ku bon Dios bendishoná nos awe tardi, ku nos por komprondé ku berdaderamente tur loke ta sosodiendo bibando den reinonan dividí, sperando e reino di Dios, nos ke pa boso ku a mira E video aki tambe por prepará pa e Reino di Dios binidero. Si, djis un punto tambe prome ku nos sera, mi ta kere tambe un rapidamente asina un un perspektivanan ku mi mira tambe kinanan kon bo ta mira e den e kaso aki e bestia aki ku ke bai sinta den e tèmpel di Dios e antikristu aki. Ku ta ku ke proklamá pas, Beibel ta bisa ora bisa pas, pas ta destrukshon lo bin. Anto lokual ku mi a mira tambe tantu den e parti di tèmpel por ehèmpel un perspektiva mas ku Beibel ta yama nos kurpa tambe tèmpel di Spiritu Santu. Ke men e ta mustra bo ku di un manera òf otro e antikristu aki ta yega asina leu ku e por tin asta influensha, e por asta bai. Kòrda bo ora un Tuma kos posishon di nos tèmpel. Korekto, ken. Kòrda bo ora ora bo ku e un ratu un hende ta sinta men kon bo ta sinta riba kabai ta bo ta kontrolá, ta bo ta dirigí. Amen. Ke men ora e bai sinta riba ora e bai sinta den e tèmpel di Dios ken di otro forma ta bisa bo ku su informashonnan, su mentiranan ta yega asina leu ku e ta asta bai influenshá, goberná òf dirigí, mi sa otro palabra ku mi por bisa, riba e e skohina òf e tèmpelnan di Dios, Sí. kual ta nos komo ser humano, ku Beibel ta bisa nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Sí, Santu. Promé Korintios seis diesnuebe. Korekto. Anto, ku otro un banda, bo ta wak e meta di dje ta pa duna nos kiko? Supuesto pas. Anto, den Isaías bintiseis versíkulo tres, e ta bisa nos ku lo bo warda den perfekto pas esun ku su pensamentu permanesé den bo. Ke men, e pas berdadero p'un hende haña kiko e mester? E mente di dje tin ku keda permanesé den e pensamentunan di Dios. Esei ta, bo por wak, esei ta pas perfekto. Ku otro palabra, e pas falsu ta pensamentunan aparentemente, promesanan, akshonnan ku ta informashon pa nos, ku ta duna nos supuestamente trankilidat, pero ku ora nos wak e resultado, kual bo wak Proverbio diesdos dieskuater bisa tin un kaminda ta parse bon den bista di hende, pero su final ta morto. Anto bo ta mira den mesun kos ei, e bestia aki lo bisa nos kiko? Deskanso, deskanso, òf pas, pas, kual ora bo wak pas ta ekivalente na Shabat. Ora bo wak e guera final lo ta un guera di e Shabat, kual ta deskanso. Berdadero di Dios. Ku esun falsu. Falsu. Anto ki bo ta mira e enemigu ta bini ku un Sabat falsu, kual bo tin tantu literalmente kaminda nan ke pa henter mundu yega den un deskanso pa por skapia e problema di kambio di klima, pero tambe informashonnan falsu ku lo mester trese pas pa nos, pero ku en realidat lo trese destrukshon. Ken bo ta mira di tur banda e enemigu usando e bestia aki, e Roma papal Of e aki, reinonan of di e re, mundu. kual ta reinonan di mundu, United Nation, Sí, tur. tur, Cop 27, mi no sa kua nos mas nos falta, nos falta yen mas, pero ku tur esakinan e enemigu usando pa hiba mundu pa bringa guera kontra Dios. Si nos ta na e lado aki, nos tambe lo ta bai bringando kontra Dios. I tur ku ta kontra Dios lo bai kaba na nada. Manera nos ta wak riba e video, Hopi bon kon e boy si ta piedra pasa tur e video lo tambe dal e manera kon pa tur gas. hendenan lidernan di mundu ta eksals'é e ta bai meimei di nan tur tete liderazgo Korekto. pa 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 hiba e mundu anto finalmente pa evidente nan komprondé Hesus ta bisa den San Juan dieskuater bintishete mi pas Mi pas mi ta duna boso, no manera mundu ta busk'el. Ke men, ojalá ku abo tambe, vidente oyente, por risibí Cristo den bo bida, ku bo tambe ta un dje partinan yamá, skohí i fiel, asina ku bo por tin e berdadero pas. Nos lo no bai sin hasi un palabra di oracion manera kustumber. Nos ta pidi bo pa kompañá nos, o Tata Santu. Danki pa e privilegio ku awe tardi un bia mas bo a usa nos komo un instrumento pa splika tur loke ta sosodiendo ku abo a bisa, no ta di nos mes, sino segun bo profesia, bo palabranan. Laga kada un ku mira e video tambe por komprondé i buska e banda di Dios pa nan tambe por risibí e seyo, pa nan tambe por skucha na e yamada. I skohí pa nan tambe por ta fiel, asina ku finalmente ora bo manifestá den numenan di shelu, ku abo komo e símbolo di e piedra ku bini dal tur e reinonan di e mundu aki basha abou i yena e tera ku bo reino, tantu nan ku a skucha komo nos ku a trese e programa por ta apto pa biba ku bo pa tur eternidat. Esaki ta nos petishon i nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan. Den e dushi precioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Aleluya. Un feliz atardi y te otro siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba. Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. November special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos.